Muy buenas, hoy traemos un sellador, abridor. Veamos qué tal es. Como podemos ver, tiene una parte con cuchilla y otra con el sellador. Comenzamos con la cuchilla. Y como se puede ver, funciona genial. Seguimos con la parte del sellado. Juntamos los bordes y pasamos el sellador. Pero como se puede ver, no sella y corta de nuevo. Lo intentamos de nuevo. Pero no hace su función. No funciona.